Tripulación próximos al despegue. Dear passengers, for your safety, we would like to remind you that the use of face masks is mandatory at all times, except when having snacks and beverages during your stay at the lounge. Thank you for your cooperation. Con esa visa pudiera México. Ya, de México ya. Gulf Airlines Flight of 3 on board Flight 334 to Miami. We ask you to place the carry-on luggage inside the overhead compartment on your personal item under the seat in front of you. The use of face masks covering your nose and mouth is mandatory during the flight. On fire, we were young. Mi nombre es Eduardo Beltrán, estoy acompañado el día de hoy por mi primer oficial, Capitán Adrián Fonseca. A nombre de Copa Airlines y esta tripulación en particular, déjeme darles la más cordial bienvenida a bordo de nuestro vuelo 334 con servicio a la ciudad de Miami. En momentos más estaremos listos para nuestra salida. Estimamos un tiempo de vuelo según nuestro plan de vuelo computarizado de 2 horas con 40 minutos hasta el Aeropuerto Internacional Miami. Esperamos en general buen tiempo a lo largo de la ruta. Tal vez un poco de turbulencia ligera ocasional, nada por qué preocuparse. Esperemos que disfruten del vuelo y de la esperada atención a bordo. Por su gentil atención, muchas gracias y nuevamente bienvenidos a bordo. Ladies and gentlemen, good morning. This is the captain speaking from the flight deck. My name is Eduardo Beltrán. I'm with me today, my first officer, Captain Adrián Fonseca. On behalf of Copa Airlines and especially this crew, I would like to welcome you on board our Flight 334 non-stop service to Miami. In a few minutes, we're going to be ready for our departure. We are estimating a flight time of 2 hours and 40 minutes all the way to Miami International Airport. We are expecting a pretty good flight along the way. Some occasional light shock, nothing to be concerned about. We hope you enjoy the flight and the service on board. Thank you very much for your attention, and again, welcome aboard. Aquellos de dimensiones grandes deberán ser guardados en su equipaje de mano. Si su dispositivo queda atrapado dentro del asiento, notifique inmediatamente a un miembro de la tripulación. La señal de abrocharse el cinturón está iluminada. Por favor, asegúrese que el cinturón de seguridad esté debidamente ajustado y
siempre de manera visible. Le solicitamos abrir sus ventanillas, guardar y asegurar la mesa de servicio y colocar el respaldo de su asiento en la posición vertical. Gracias por su cooperación y disfrute de su vuelo. Dear passengers, we have closed the boarding door. At this time, all portable electronic devices must be turned off or set to airplane mode. Hola. A partir de hoy, libérate de roaming. Solo contigo tienes roaming libre. Para que viajes por toda región con tus datos incluidos como si estuvieras en Panamá. Porque no importa qué tan lejos viajes, queremos que te mantengas conectado con libertad. Y ahora lo puedes hacer libre de costo. Las 8 salidas de emergencia de este 737 están marcadas con señales de color rojo y blanco. Localice las 2 salidas más cercanas a usted. Todas las puertas están equipadas con toboganes de evacuación que pueden desprenderse y usarse como flotadores. Atentos que preparo.
nariz y boca es obligatorio durante todo el vuelo. When you cross that cable car, you turn off, you need to take the mover of the cabin. Before opening the compartment, be aware that the contents may have most of the cabin. This is a face mask for original technology mandatory from flight. Necesitamos extender una especial bienvenida a los miembros de nuestro programa Lanzar con Smile. Ya no es miembro, afílense con Smile.com y empieza a acumular virotecía en su viaje de hoy. We would like to extend special welcome to the members of our US people with the program Maripaz. We are not a member yet, please enroll at Maripaz.com. We can enroll in Maripaz on your private. Turbulencia aérea, claro, lastimosamente no es detectable por los radares meteorológicos. Por lo que les pedimos, por favor, mantenerse sentados haciendo el uso de sus cinturones de seguridad y siempre siguiendo las instrucciones de su tripulación de cabina. Muchas gracias. Ladies and gentlemen, good morning once again from the flight the captain speaking. As you can see, we're passing through some patch of the area. This type of turbulence is called clear turbulence, and sadly it is not detected by meteorological radars. So we please ask you to remain seated with your seatbelt securely fastened and always following your cabin crew's instructions. Thank you very much. Internacional Miami. ¿Cómo le estamos estimando arribar?
las 12 del mediodía con 50 minutos hora local. Momento Miami reporta vientos del sur, cielos parcialmente nublados con un poco de lluvia y una temperatura de 26 grados centígrados, aproximadamente 79 grados Fahrenheit. Estamos esperando un poco de turbulencia ligera durante nuestra aproximación a este aeropuerto, nada por qué preocuparse. Muchas gracias por haber elegido Copa Airlines para su vuelo el día de hoy. Esperemos que hayan disfrutado del vuelo igual que nosotros y queremos desearles una feliz estadía aquí en Miami o donde quiera que sea su destino final. Muchas gracias por su atención y disfruten del resto del vuelo. Ladies and gentlemen, good afternoon once again from the flight. This is the captain speaking. To inform you that in approximately 5 more minutes we're going to be starting our descent to Miami International Airport, in which we will be landing at 12:50 p.m. local time. Right now Miami is reporting winds from the south, partially cloudy skies with some scattered rain, and a temperature of 26 degrees Celsius, approximately 79 degrees Fahrenheit. We are expecting some light chopping in our approach to this airport, nothing to be concerned about. Thank you very much for choosing Copa Airlines for your flight today. We hope you have enjoyed the flight as well as we did, and we would like to wish you a nice day here in Miami, or wherever your final destination may be. Thank you very much for your attention and enjoy the rest of the flight. All attendants, please prepare the cabin for arrival. Thank you. La señal de los cinturones está encendida. Fasten seatbelt sign is on. O sinal do cinto está ativado. Asegúrese que el cinturón de seguridad esté debidamente ajustado y siempre de manera visible. Le solicitamos abrir sus ventanillas, guardar y asegurar la mesa de servicio y colocar el respaldo de su asiento en la posición vertical. Gracias. Dear passengers, once again in preparation for landing, please make sure your seatbelt is securely fastened and always visible. We kindly request that you open the window shade, store and latch your tray table, and place the back of your seat in an upright position. Thank you. Les recordamos que el uso de la mascarilla es cubriendo su nariz y boca durante todas las fases del vuelo. Please remember the use of your mask covering your nose and mouth. Thank you.
attendants, please be seated. Thank you.
Miami, Unidad Local 1248. Welcome to Miami, okay. 48, 12. Con el fin de mantener el orden al desembarcar la aeronave, le solicitamos permanecer en su asiento y conservar el equipaje en manos guardados hasta que la señal de abrochar los cinturones sea apagada. Sugerimos tomar su pertenencia cuando el flujo de desembarque esté cercano a su fila y usted se encuentre listo para desembarcar. Tome precaución al abrir los compartimentos superiores, ya que el contenido se puede plantar durante el vuelo. En este momento puede utilizar su teléfono inteligente. Gracias por volar con Copa Airlines, miembro de la red Star Alliance. In order to disembark the aircraft in an orderly manner, please remain seated, keep your carry-on in tow until the departure time is cut off. Restrict your safety to the belongings close next to your row and you're ready to depart. Be careful, when operating a heavy car sequence, we have changes to your device. You are free to use your smartphone. Thank you for flying Copa Airlines, member of the Star Alliance Network. En el momento en que la señal de abrochar los cinturones sea apagada, podrá tomar su equipaje de mano y artículo personal. Por favor, recuerde revisar el bolsillo del asiento frente a usted. Por su seguridad, lo invitamos a reducir aglomeraciones, desembarcando de manera ordenada y cumpliendo con las medidas de bioseguridad en todo momento.